Astungkara, olih galah ngaturang ayah ring ajeng Ida Betara. Calonarang spektakuler. Mara macelep ka parkir, parkir lighting celepin. Karena Ida Betara ada konsep lighting. Mula gumi di Bongkasa di Tangga Yuda mula sing pekat-pekat. Bukannya kontes pemain voli. Jani kontes Ida Betara. Usan kontes beleganjur. Kontes watangan. Pokoknya hebat, luar biasa. Tangga Yuda memang luar biasa, sing pekat dengan kesenian. Oh, balik pemiman, ya. Nggih, aja nggih. Pokoknya jak makejang lais, jaja, dagang jaja, waduh, sate, bekupuk dagang sate. Dagang pokmi, dagang arak, dagang tuak, cek lengkap. Hidup di Bali apa alih ada? Ada balian sakti viral di medsos, ada ngaku lebih sakti. Nah, sekarang pada jatuh mimpi ada. Nih, mesti kena banget apa alih di Bali ada? Kasus penusukan ada. Astungkara mangkin, lan bareng-bareng iraga dadi nyama Bali, iraga dadi warga masyarakat, mari kita jaga keamanan dan ketertiban, kéngkén carané gumi Bali pang tetep ajeg, gumi Bali pang tetep lestari, gumi Bali pang tetep ngamong seni, budaya, adat, tradisi, dan agama pang tetep iraga mabungkulan. Enak éwa nyengkuang gumi jani. Warung 24 jam pederet. Di désa bisa 14 ada. Nah, Bali kan gitu. Laundry bukaan laundry pekacakan. 16 bisa dibayar laundry. Nyet ka laundry. Pidan dagang pulsa top, dagang pulsa merero. Jani kerauhan, ramé kerauhan. Dengan berbagai versi. Ada kerauhan sadar, kerauhan terstruktur, dan kerauhan kesiap-kesiap. Yang ngebuan ke pura, pas saudara di pura dalam gitu. Kerauhan ada di sini. Mikir mulai ke tengah, mulai sandal, sempet mulai sandal. Karena sandalnya covid sama seket sih. Ada kerauhan kesiap-kesiap, tiba-tiba bang sampai bang. Ada kerauhan terstruktur. Disijep, disijep. Gelek di bayu, Bu. Asalnya kan kerauhan. Tapi tiang di Kayangan Dalem uga niki modalin, Bu, PKK sing ada ke pura. Gane 400 itu. PKK-ne onyo bang kebaya aja 14 dia milih. Baju mak, baju dia, ayo baju saya tarik. Sampai cawat-cawat muak gitu. Ibu-ibu modalin. Nak magenepan, Astungkara, biar kalah oleh politik, sing kéngkén, biar kalah pilkada, yang penting kita menang dalam tetap mengajarkan seni dan budaya, tetap iraga eksis dan dinamika. Makanya ngorang gumi né jani, ngorang gumi di Bali, satuan jani, yén ngorang Bali itu gumi yang paling luung, luung saja. Taksu né sing ada ngalah. Bali koné gumi paling indah, indah saja, sing ada nyidang asoran. Kéwala iraga dadi nak Bali, pang sing nawang ané madan lepas bener, pang seken isi taksun Bali né kéngkén. Ke pura, ke pura bareng-bareng. Jani spiritual aja ke pura, kalau gedé-gedé, kalau meyekan tiap hari. Soléh-soléh tuh. Udah tiang ngelah kurenan, kurenan anggo contoh. Kurenan yang asal odalan di pura, odalan jam 4 sore, mapayas uling jam 6 semengan. Baru bangun mapayas. Di pura ini nak soléh. Baru bangun, sing kamar mandi masuli. Baru bangun, negak di meja rias, mapupur, malipstik, mapensil alis, baru kamar mandi masuli. Soléh tuh. Begitu baru. Nyaka mapayas. Boya mau paguan nenen buku pura, kita mak ngerejang. Zamannya rejang renteng, lebih penting rejang renteng daripada pemodalan. Kadung ngelamak sulinggih jak jero mangku, yang penting rejang renteng eksis bulan seridan. Luwung masih. Purna jahit. Wih. Pang 6 bolak-balik di meja rias, di undang patingan, tetep potongan serba orang Bandung gitu. Foto, Pak, foto, Pak. Cekrek. élingang gitu. Samping lemariné ngoyong né bungut né ngenah bungut cekek. Ah, né mara kerén. Ah, gedénan ke lemariné to. Ke pura jani. Wih, sing dadi ngoyong apa ya? Terus ngaba HP gini ke pura. Hai guys, kita lagi ada ngayah di Pura Dalem, guys. Live. Terus live di TikTok. Ayo sareng sami, munyi loudspeaker. Sebenarnya sareng sami, sané mangkin galah jaga, jaga ngaturang rejang, ngiring mamendét, sareng sami mamendét. Urang jani mak dukuh, apa sel mak dukuh? Ape sing ngoyong, dupa magemel. Dupa magamel, wong mulai lepas, terus ngéglak, ini ngisi dupa, ngisi apis. Terus matané di HP, ini dupa sing tolih. Sanggul timpalné kucel dupa. Makudus nasi timpal. Wah, begini, menyalawi. Nyanyian ngomong menyalawi, gue menyalawi. Los Angeles pun. Suyeh wi ujan angin di Bali itu. Ungkapan adalah doa. Dan doa adalah kenyataan, makanya hati-hati. Kalau zaman jani itu, boleh mau ngomong, boleh repot. Tapi iraga pang sing iraga kecewa, amongkén iraga ngelah kendel, amonto iraga ngelah sepet, amongkén iraga madué sepet, amonto iraga ngelah kendel, maka itulah konsekuensi iraga hidup di Bali yang tetap berpegang teguh pada seni dan budaya, sing pegat-pegat iraga mayadnya, sing suud-suud iraga mayadnya, yang penting iraga seger, oger, gemah, ripah, loh jinawi ajak onyud, niki anggon pakendel. Sampai jamone dah. Modalin tetep. Makanya nak Bali nika sing ada raja ulian mayadnya. Sing ada. Nah, di Bali nika sing ada tiwas ulian mayadnya, nah, di Bali itu mayadnya, tiwas tu ulian demit. Nah, demit. Meli kebaya ci 500. Meli bunga ci satu buah. Songket 3 juta. Sandal 250. Meli canang di dasa bekawan bangkrut. Ya, dadi dia bangkrut, dagang canang bangkrut. Lu mau canangnya bagi dasa. Mau belikan buat orang mau. Udah jadi. Tapi keburu, wah, pakaian itu lagu bandel, gelang emas 28. 28, emas imitasi. 28, 28. Wah, bak nih. Kan kepala mesti gelang. Yén to man muspur, wah, puyung, krongsong. Bak munyin keléléng. Yén dadi té kalah dengan mangkuné kalah, tapi itulah gengsi raga jani. Lan bareng-bareng, sebenarnya dia sareng sami, punapi antuk, mayadnya tetap sebagai proses iraga mayadnya dengan dasar yang baik untuk tetap bisa menjaga taksu alam Bali yang kita cintai. Semoga Bali bisa muncul pesonanya yang luar biasa terhadap YouTube dan Indo. Taksu alam Bali, pesona Bali, nah, asal itu. Nah, sambil promosi, pangancan lais Bali ini, pangancan tenget Bali ini, apapun, jaga taksu alam Bali, jaga pesona Bali, keindahan iraga di Bali, pang tetap berjalan sesuai dengan YouTube-YouTube yang ada di Bali, gitu. Ada nih boleh-boleh sama orang-orangnya lah. Nah, ini promosi yang deh. Ngelah mesti baik, cang itu. Ini ngelah nyamuk. Celaka nih kapuk. Bok! Bok! Ini bangké ini makin hidup ini. Di segebong sanggar dan tenda saputmu kok kayak warna partaiku waktu kampanye ya? Tapi kalah. Udah gede, udah balik punya kalah, mau takut ya kalah, aduh, dia menang. Ayo kita baju putih itu seperti iraga sing tenda. Jadi bungut balik. Ada ulun sih ya. Sira sané wikan désa luh orang jani niki pakpak bungkul-bungkul. Yén ada kami lihat di Bokasa makpak, langsung kolesterol. Kedalem liang amah cang, lila sing ngundang amah. Apa sih? Lila! Niki! Salah kakak, Pak. Beliang sing nyang amah cang, berutang liang amah cang. Ya, betul. Beliang ibu BH, manik nak ketiga itu. Nah, sing nganggon baju, nah. Hah? Sing nganggon baju kaos. Maksudnya? Icang kan ngaé baju. Kan cang sing berat, ngaé baju sing berat-berat. Cang bungelah baju. Apa? Sing menang-menang. Oh, ben petang sih. Kelas, kelas, kelas. Cang paling ané nyaman, cang. Yén. Iwa center. Busan. Wo, ijo lagi ngejoh. Ijo lagi. Sing sekarang yang pernah ngejoh, lo belakang, belakang. Nak gua ada kamar mandi. Ijo. Di belakang. Oh, kamar mandi umum sih, kamar mandi untuk nyama semeton masyarakat sih. Kamar mandi umum itu maksudnya untuk masyarakat. Sing. Maksudnya? Umum di samping kamar mandi ini misi pitu. Umum itu, Mak. Maksudnya? Jelema ditu ngenceh, kuda ditu ngenceh. Terus sih kamar mandi umum adanya. Apa? Alam terbuka. Di puan dan di pura dalem ya kan karya. Hah? Karya orang terlilih. Hah? Pilih macam kamar mandi kan. Iya. Macam kamar mandi itu malam ini dulu sih. Benar. Pria, wanita, ini besi sama kan baca. Tadi besi baca. Kamar mandi sulilih pakai. Orang harus melenan kamar mandi sulilih. Melenan yang kamu yang kamar mandi pria biasa ngenceh kamar wanita, ibu-ibu kamar mandi sulilih pakai celana. Kalau muka biru, plak, tutup. Langsung, oh, musuh, musuh, oh, maksudnya, adi begitu ngantri gitu, kalau pesu ternyata kamar mandi sulilih. Di sulilih kan mantra mau ada. Oh, yén sulilih ngenceh mantra mau ada. Mau ada. Yén ci kan tadi mangku masih. Misi ci. Mangku-mangku misi ci. Yén kungap. Halo, ke kungap. Kepang singkat. Ku mangkumul, kan? Kumul. Oh, ya mangkumul ci, mangku kapuk, kupuk. Nyeleng. Kunyul. Cara ngomong aja dia akeh-akeh. Swastiastu. Swastiastu. Sira raga. Nah, di gitu sih, Mas. Yén pedulu mangku nak mula gitu nya. Oh. Berarti ci duané mangku. Siji né. Ku cang sing sombong, ah. Busan semeton ané ngundang apa watangan, tuh? Semeton Kama Sutra dengan. Itu apa perlu? Apa adané? Kama Sutra. Cang kama ada cang seneng, mesti doi kan nawang. Apa tuh? Nah, satu, nah, gigi. Cang bisa ketek. Au, au, gigi. Cang bisa masih. Coba tuh melablak. Cang bisa masih. Bujang cang. Sing, iya orang ci bisa nempur ci, kone ya. Coba. Gigi. Ya, sing lucu kok. Oke, tuh, aja, aku sing lucu aja. Aja, ya. Dalem tim sukses, sanging gone gara-gara iya, udah sing sukses. Iya. Bapak. Sorry, nah. Wis ngenan, sing teka wis melantik itu. Aku melantik? Bin mani nak nyama-nyama melantik ning menang ya dini nu Michael. Vaksin bareng Michael. Bareng mukane sing ngajak. Sing bareng ning mani. Kan Sing rugi foto di perempatan Kediri itu. Perempatan Kediri. Foto cek. Ane kene kok. Foto jatuh, multifungsi tuh. Pas pilkada. Di pempatan menuju kéné. Apa ndo tujuan ci kéné to? Jelas, Cik. Aduh, Cici. Tapi ngomong aja anak muani, Cici ini apa? Oh, Ci, oh, Ci, bro. Cik, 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 Pak. Iya. Niki. Cik, cik, satu. Oh, benar, mé. Satu, cik, cik, oh, benar. Oh, benar. Satu, cik. Satu kalah, dua menang, cik, cik. Dua menang, cik. Satu kalah, cik. Dua menang, cik. Satu semut, semut. Tiga amin mulih. Jani sengap wong dadi wakil bupati, teko ipin-ipin, badingan, badingan, badingan betutuné, apang tusing ngelah sanga, betutuné I Sengap, badingan. Lancar aja bungut semua. Pis cangé amah, promosi angesé, masih sing. Sing yang miliki. Nyén. Yo, kapo. Nah, sing bubuh modalé ini. Nak ke jumah kan kini ngelih suara. Salingan jumah ci Tabanan kan kalah. Jumah kan kecil. Badung masih. Oh, berarti menyalawi. Cina drama kan menyala. Nah, nah. Apa, Cak? Mau drama. Ci. Menyala. Nah, ini penelitian kok ngigel di Gelungkung, nah. Cang lucu. Sing, ci kan menyala, cang anu drama, ibu cang biasa-biasa. Sengap bagus sebenarnya. Apa nengkonan gen sengap? Ben mani. Sengap kan bagus. Sebenarnya ya menang, guys, itu cuma kalah suara. Coba ulang munyi cian sendiri itu. Aneh, ya. Sebenarnya. Sengap menang sebenarnya. Anies Ruli apa? Kalah suara. Dija sebenar menang. Semangat, Cing, nah. Pelih, Cing, sing semangat ni sengap menang. Laguné po menang, ija, ija. Kok pilar laguné? Pilar. Pilar. Né, apa judul Calonarangé? Calonarang mengundang wakil bupati gagal. Lihat sejenak mau masuk. Ada beriak ini teko. Ini gagal tuh. Bungut cia, lu gagal, jangan nang sing engké, yang penting gagal. Ci, ci menyama, jaya pada-pada di mangku, lo nak saling menjatuhkan. Lagu harus saling mendukung. Saling mendukung. Ora tau menyambung. Nyambung sih ya, cang batu-batu. Ci mangku ya dua, cang sing mangku. Demi siji. Kungap ya kunyul dari mangku, cang sing dari mangku. Cang dari balian cuma. Putu dasnya putu. Apa putu? Apa tuh? Ini itu sumpah. Pastu. Pastu. Ki jangan benar. Jangan salah. Maksudnya sih dari balian. Balian. Sing atu lagi cuy, tuh. Di guru. Di guru. Di sekolah ini. Nya, sekarang balikan balian. Iya. Itu. Ih, cang di Kerametan, di Tabanan, cang obat-obatin. Lo metakon nih, sautin munyi. Nya seger berajak balian cuy, ini Ratu. Ratu bagus nih. Ratu Panjul. Ratu Panjul. Iya, iya, iya. Engkén. Iya. Nyonyo yang kena. Mabuk nyonyo, Ci. Nyonyo sakit tuh. Aduh, sakit. Mekeren men. Nak muani apa, men? Usan gitu, ini kurang cuma dosa-dosa tuh nyonyo mekeren men. Nah, lu mau gitu. Ci ajak cang harus bersatu, Yul. Harus bersatu. Iya, ci ajak cang, ci mangku, cang mangku. Nah, ci mangku, cang balian. Sekali. Ipuan, pepitu nak uban mulih. Seger. Rasa mati. Dija, nyak seger bejak kalian, tuh. Aku bersatu. Cang mangku, ci mangku. Ci seniman, cang seniman. Oke, tuh, ci pegawai, cang pegawai. Ajak lu ngigel, dia paling sing setia. Aduh. Di rago berang-berang, di bedik nah mokok gigis, amone kan stabil. Stabil. Keliwat, ci kuda berat badan ci ya? 70. Cang 80 mirip. Mirip. Karo belah. Ngidih sajan tepuk kutang kasnya. Di kehidupan tuh. Bapan ci bo mati. Bo mati, bo ada petang di ban, tanem cang tiang ke jani sementik-mentik. Kadén, kadén cepucul. Bapan ci mati. Mati. Bapan ci mati masih. Bo mati. Bo mati tapi matuyel, ci matanem. Matanem. Ci mentik. Sing. Bapan ni kapuk tanem nyak mumpung hidup. Nyak mentik. Biasanya ané hidup tanem pasti mentik. Yén mati tanem berat. Bapan yo berarti pengayah jani. Masa? Bengi cang nyemput yo tuh kerauh bapané. Iya. Kan pesulit kamar tuh. Ini, oh. Eh, memang cang asam urat. Tadi kerauh lagi. Ngejar di rumah, ngejar kena kerauh. Kena penyakit sik. Apa tuh? Sik. Sik seven. Ki sing bisa bahasa Inggris. Apa bahasa? Sik seven. Apa artinya? Sakit tujuh. Iya, oh, sing tawang ki bisa wékang lan megaé di setoran. Restoran. Setoran Ubud. Oh, di Ubud sih, eh. Restoran. Tongos makan-makan. Oh, restoran ija. Di pepek bengi. Ija? Pepek bengi. Man tugas itu. Muput-muput kan pepek. Diajeng turun né YouTuber liu beli ci ngomong bisa dadi kasus ci cang contohnya. Oke. Beli ngomong dadi kasus bisa ngawang ngomong bebek bengil, bebek bengil. Cang mémén cang Jawa, kan sing bisa ngurin bebek. Oh, bisa. Nya, ya contoh tuh kan bisa. Oh, di Jawa kayak. Di bebek bengil. Bebek. Bebek. Bebek, bebek. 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 Bengil. Makan. Oh. Bebek. Yén sing makeledan, mentul yo. Makanya keledan deh. Bebek. Nah, tuh mentul, bengek. Sek-seken jang lah timpal kéné lah. Kau, kau pengen main reklamasi bae. Apa ada gitu? Tuh, tongos refreshing, mana langsung ajak jalan-jalan ke Gua Lawang dalam bumi. Eh. Milu sih. Apa milu sih? Reklamasi. Nak mati-mati apa kena? Mapan ci né bo mati, mané bo pengeloras nyidang, langsung mendak nundun Gua Lawang dalam puri. Mapan dah gitu, mapan dia kan sing mati sing. Oh, dia nggak mau mati malu, nah. Boleh mapan ci mati malu. Eh, jadi cang matakon aja ci. Ayo. Oke. Ci kan mara ngelah panak né nomor dua. Ah. Konén matelu bulanin. Konén. Mani ketika ngetelu bulanin panak ci nomor dua, anggaplah nanang cang, nanang ci merakatan di gaén ci di jumah. Berarti bapan cang kan bapan. Oh, nalin panak. Nalin panak ci. Maka aja nanang cang, eh. Yo, harus misi pemerasan, harus ngelakak. Harus ngelakak. Terus. Padahal cara cingap. Panak ci ini mau gelih-gelih, dan dua tiban sing orang yang panak. Oh. Nah, yén sing ada reraman ci nanang ci sunu, anggaplah nanang cang nanang ci. Ané merakatan bé dua tiban, panak ci kaum ratang sangih. Oke. Aduh. Mémén ci nu hidup. Nu. Mémén ci, eh. Nu. Engké rasan bang cepuk-cepuk nanang cang. Maksud dia? Mémén ci ya, Bu. Adi perkosa ci. Si perkosa nanang cang dong yang mémén ci, eh. Nang malu ci bani dia mémén cang, eh. Eh, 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 kan mémén ci. Mémén cang sakti. Serius? Bisa ngeliat. Dari bonyok. Ada nduk. Ah, dari dulu. Ada nduk. Dari lokal. Ada nduk, nduk. Dari IP. Ada lihat kebun aso, atau sing ada mémén cang sakti nih. Jadi apa? Tadi helikopter. Serius? Serius, mani sing naik kan? Mani sing naik, ada kawan yang helikopter. SCB petang itu kan, ya mau balik TV di ruang tamu kan nih. JCB. Boleh lengket. Ci ini nonton sang milu benci. Itu example kan. Apa example? Example, contoh. English, you know? Yes. You understand? Yes. Apa? Yes, apa? Iya. Cina nak sih, oh, kan yes. No. Belum, apa? Selo kan nama. Oh, mémén ci bisa dilihat. Oh. Aduh. Helikopter. Tadi tawang. Kan dia mau balik pipi ke ruang tamu, cang tuh, ci kan nawang tuh. Oh. Tuh, kok kene enggak. Nih, nih. Ke tengah coba peteng, engké tuh, nanak kebangun gini. Aduh, kita mau peteng, sakti nih, song ya, gitu. Iya, ben lebih sakti, ya. Bu, bu, bu. Eh, main cabu sudah dari helikopter. Negak badan tuh. Bu, bangun, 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 bangun. Helikopter langsung. Wih, dan helikopter ki, Bu. Sing helikopter kok kapak betekan. Ini kepolon juga. Sok. Aé, ngantut sama klepot. Saya jempol duduk sikit. Eh, ngantut sama klepot. Oh, tuh lingsir dong, kunci. Yén tut dini memunyi kemudian di belakang duwung dia. Itu. Tapi konyang, kan ngentut. Cangkok sing ngentut, kok dia mau klepot, yén tut mau klepot kan dia prak. Tapi dini memunyi. Ya. Ngentut ki sangkep. Aé, ngentut sama keplot. Ngentut nama keplot ki ngentut. Sing. Berarti sing kan ngentut, nih. Sing, mesti ngentut. Dohot ngentut. Ngentut aja, Pak. Sing ngapa sula rame, malu dia kucing. Malu kucing, malu, malu kucing. Eh, yén mau nyatuang gumi di Bongkasa ini, gumi dengan Yén sing nawang Bongkasa. Bongkasa. Yén ada nak bisa melihat cicing di sana kerau-kerau. Oh. Ah, ah, melen-melenan. Iya, melenan kalian cik patuh cicing, cicing jalan-jalan. Kalian cik itu. Oke, iya. Tergantung kali apa munyi. Iya, ada dulu mau munyi jam 6 sore. Yén jam 6 sore itu nak sandi kalau nak ngirim cetik ke bayi ke pasangan. Iya, iya. Iya. Yén siangé teka, ada tamu, yén munyi cicing. Ngongkong biasa. Yén bos itu ngongkong bendo, bendo. Ada nyakit lo bungut nih. Eh, bungut. Nah, kéto cicing. Iya, ada lantas cicing mau munyi jam 11 peteng. Jam 11 peteng nak muruk liak. Oh, lén kerauan. Muruk liak. Muruk liak tuh. Oh, dia nak mati, lén. Iya, nak mati, iya, iya. Ada, ada. Ambulan apa? Iya, oh, sing tawang, yén ada cicing, yén ada cicing jepit pintu, lén munyi. Kéngkén. Misi mah kepak, gitu. Adi apal, cang sai ngintip cicing. Ngelén kok bisi. Ngintip cicing daripada cicing tuh. Kéngkén. Ngintip, ngintip, paling ngintip. Manus sing dadi. Oh, sing dadi. Sing dadi. Yén raga ngintip nak manus sing dadi. Sing dadi. Yén ngintip nak mamitra dadi. Sing dadi karena ané mamitra, ngetarang mamitra tuh ada. Yén. Beburon. Oh, yén beburon. Beburon ini kan orang. Wah, ané pertama ngetarang yén. Yén. Cecek. Oh, yén cecek. Yén cecek ngetarang mamitra, lén munyi. Yén. Mundur. Oh, mundur. Yén nak ngeraos, nak ngeraos. Nak ngeraos. Oh, nak ngeraos. Yén nak mamitra. Tulak ke kamar ya, ané ngetarang ya. Nggih. Oke. Engké muni toké né. Buka celana ané mamitra, melalu, menek, toké ku ngetarang. Engké muni toké. Beda, beda. Beda, beda. Bang Po. Bang Po. Bin Po. Po. Yén suba lantas Yosep ngalih gaé. Pesu di kamaré, dongkang atau katak ngetarang. Adi bisa? Metakon Pak Kuda menek. Kéngkén kataké. Basa dongkang aja basa katak, manggo nengok dibuka pintu kéné, buka pintu. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Pak Kuda main, Pak Kuda main. Ai bisa capal. Sai ngintip. Cai ngidih apa ci takon ké dongkang ké? Sing, cang ngintip. Oh, ngintip. Ia gumi grubug intip cang. Nah, bisa melihat intip cang. Nak ci nak gaén gamelan, dia latihan, nak pasti pocol. Ci, gampil. Udah, cang yang gamelan, cang ada sing ngesen. Eh, ci, cang ngajak sengap to mai nak ngaturang ayah, iraga. Iraga ngaturang ayah né, suba uling tau, apa namanya, bulan pulut aja ngomongnya. Ayah, boleh penabuh, bo latihan. Cang mang saput to, khusus to. Oh, wih, jawabannya saput no drama no. Oh, ci mang saput no. Cang mang. Oh, bener, bo udang sing setelan. Hah? Udang sing setelan. Sing, cang memang contoh wah. Saput, yo, yang halipan. Yuk, ngamel pasti pocol. Yang gamel nak nunggu ngarak. Sing ada, nak minum ya benar, pecinan. Pokoknya Anda menabuh, silakan sesuaikan dengan draf yang ada, agar Anda menuju bintang kehidupan, sehingga Anda ketemulah dengan kabupaten yang namanya Singaraja. Itulah jenis-jenis bir yang ada. Hah? Ya? Eh, koné ci ngamel. Bang, kalau bini. Ci, udah aku nangis, kalau gitu, Ci. Hah? Seken cara kemuyuran sebut baikon. Apa to? Lah. Lah. Iya. Sanget jelas. Nah, sanget jelas. Sekan sanget jelas. Wis suwut, Neng. Wibi suwut. Neng, nak mulih ya. Eh. Adi mulih, cing adi. Ya, cing adi mulih, malu-malu nang ayah ini. Seken kenapa ngamel cing itu, itu cing umat lawan Indonesia Raya. Nak ngigel kan ada solah, matanang, matangkep, tangkis to ada solah. Cara raga dini ada ané madan di jagat Astinapura. Astina. Di jagat Astina. Wong Karso, Neng. Hah? Wong Karso. Eh, sampun sendiri. Sampune ada di Astina. Ngiring sapa madeg Ida Begawan Solo. Ah, di Begawan Solo. Sebenarnya beci satu. Yang belas to di Mas Kangsan. Ida Sang Prabu, jadi mau jadi mengiring iraga dini né pang nawang kéngkén gumi dini, pulingan ci gumi gubuk. Sing. Ada. Yén sing to kéné, yo yén kéné to, au, apa sawang ci? Ada pesan kayak antem ke, mas kayak ini. Berarti nas sini antem. Tapi satu liu. Jani raga ikhlas, raga ini nangkil Ida Sang Prabu. Nah, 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 pang sing ngalang benyah. Ini aja. Ci aja, ci aja, cak. Tugasnya mah nangkil. Oh, nangkil. Oh. Jalan, jalan, jalan.